Hallelujah. Ilo aṃ jutak wōt ijo kwōj pād ie, lōñḷọk Baibōḷ aṃ ñan Luk 1 jebta. Luk 9 jebta, joḷọk bōd. 9 jebta, 1 ñan 2. Im jenaaj riit 10 ñan 11. 1 ñan 2, skip, 10 ñan 11. Koṃeañ eṃṃool, thank you. Jouj riit ippān doon. Jisōs ear kọkweḷọk tok ro rūkaḷoran 12 im leḷọk ñan er kajoor im maroñ in kajutakḷọk tiṃoṇ raṇ im kemour nañinmej ko. Im ear jilkinḷọk er bwe ren kwaḷọk kōn aelōñ in Anij im kemour ri nañinmej. Rijjilōk ro raar jepḷaak im jipañ Jisōs im men otemjej raar kōṃṃane. Ear āñin er ippānḷọk im raar ilọk im makeḷọk iaer. Ke jarlepju eo ear roñ men in, ear ḷoorḷọk, ear wōnṃae er im kwaḷọk ñan er kōn aelōñ in Anij im kemour ro raar kōṇaan mour. Im ke ear epaak, ear tulọk aḷ, rūkaḷoor ro 12 raar itok ñan ippān im ba, Kwōn jilkinḷọk armej rein bwe ren maroñ ilọk ñan bukwōn ko im ṃō ko repaak ijin bwe ren kappok kijeer im jikin aer pād, bwe ijin en jeṃaden. Ak Jisōs ear ba ñan er, Koṃwin leḷọk kijeer. Raar uwaak, Ewōr wōt ippem ḷalem loaf im ruo ek. Kwōkōṇaan bwe kōmin ilen kappok ṃōñā aolepen jar in? Enañin kar 5,000 eṃṃaan ijo. Jisōs ear ba ñan ro rūkaḷooran, Kajejjet armej rein im kōllaajrak er 50 uwaan juon jar. Ro rūkaḷooran raar kōṃṃan āinwōt im kajejjet aolepeer. Jisōs ear kōpooje loaf ko im ḷalem im ek ko ruo im reilōñḷọk ñan lañ im kaṃṃoolol Anij kaki. Ear uruji im leḷọk ñan ro rūkaḷooran bwe ren ajeji ñan armej ro. Er otemjej raar ṃōñā im mat, im ro rūkaḷooran raar kanne 12 iep kōn ṃōttan matier. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe Anij, kwe eo ej tōllọk im bwe kwōn bōk utiej kab aiboojoj otemjej. Im ña ij kajjitōk ippaṃ bwe naan kein aṃ reban jenọklọk. Naan kein aṃ rekkañ jān jāje ko ruo mejeir. Katakin eō kab armej rein, kōjeraaṃṃan eō kab kōjeraaṃṃan er. Kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool wōt. Im armej eo an Anij ren ba ippān doon, Amen. Come on, leḷọk juon kabbokbok ñan Jisōs. Koṃ maroñ jijet. Ña inaaj lewōj kaṃṃoolol otemjej ñan Senior Global Pastor Dr. James Marocco and Pastor Colin, President eo ad ilo eklejia kein, Pastor Josh, Pastor Shannon, im Vice President eo, Dr. Janelle Marocco. Kobatok ippemro, ña rikaki Dustin, im Pastor Betty, maroñ naan lewōj iọkwe iọkwe im continue wōt Happy New Year in ñan kōj aolep. Ro im rej tuning in jān aolepen extension kein ipeḷaakin Amerika, Hawaii, im barāinwōt ilo Ṃajeḷ. Jeañ ar riiti rainin juon eoon, ak jet eoon ko me rej ijjet ñan iien in. Ij naaj itok bwe in share jidik ta eo imaroñ in share ilo kōmeḷeḷe kein jinoin tata. Ñe kwaar ḷōmṇak bwe ebōd ijo kwōj pād ie, ej kōnke kwō jab kwaḷọk men eo ernojak im Setan ejaje kake. Ña ij bar āliji, ñe kwaar ḷōmṇak bwe ebōd ijo kwōj pād ie, ej kōnke kwō jab kwaḷọk ta eo Anij ear door ippaṃ im ettino. Rainin inaaj kwaḷọk kōn juon men eo ettino im kōjro ej kowāne. Aolep iien kōjro ej eñjake ḷañ ko an laḷ in im mour in, kōjro meḷọkḷọk men eo ernojak im Anij ear letok ñan kōjro. Kwōj lo ke ri-kaḷoor ro raar pād ippān Jisōs, raar jab bōk katak ko an, meñe raar bōki, ak raar jab bōki. Ebajeet kōnke inaaj itok in kōmeḷeḷeiki im apply-ki ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōjro. Āinwōt ke ekar wōr iien eṇ kwōj kajjioñ in Jisōs ear lo juon treasure ilo an kar deposit e ibūruon kajjojo ri-kaḷoor rein. Ear door ke kōnke ejeḷā bwe juon raan renaaj kejekḷọkjeṇ kōn ta eo ekajoor im ej pād ilo er. In kajjitōk juon kajjitōk ippaṃ. Kwōj ke eñjake ke kwe in juon? Im ñe kwe in, jouj im roñjake. Jab kōtḷọk bwe Setan en wiin eok ñan wāween ko rejekkar. Jab kōtḷọk bwe Setan en wiini kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ ñan wāween ko rejekkar. Kwaikuj tōt im pen ilo naan ko an Anij bwe kwōn jab bōkḷoḷ. Kwaikuj in prioritize ta eo me eṃōj an Anij door ilo kwe bwe kwōn jab jekarḷọk jān kāālōt eo an. Ak kwōnaaj kōtḷọk bwe Setan en overcome, en itok im anjọ ioṃ im control eok. Im aolepen iiō in enaaj bar rọọl ñan aolepen iiō ko kwaar eñjake, eñjake eo aṃ kar jinoin. Jen lale naan kein an Anij ilo an ba ñan kōj. Point number 2, ilo record, men in kabwilōñlōñ eo jinoin tata, ilo record in ilo gospel kein emān im Jisōs ear kōṃṃane, ej ta in me ej bōk jikin. Ilo an kar Jisōs naajdik 5,000 armej. Ej kōnono ijin 5,000 eṃṃaan. Ñe kwōnaaj lale 5,000 eṃṃaan, jej kōnono kōn 14,000 armej. Husband, wife, im ajri. 14,000 ḷọk ñan 20,000 armej. Rej pād ilo meḷaaj. Rej pād ilo meḷaaj in. Im Jisōs ej kwaḷọk ñan er. An Jisōs naaj dik 5,000 ilo 14 eoon. Ilo 14 eoon ilo an kwaḷọk ijin. Ñe kōjro naaj riiti 14 eoon, ej ba eñin, enañin kar 5,000 eṃṃaan ijo. Jisōs ear ba ñan ro rūkaḷoran, kajijet armej rein im kōllaajrak er. 50 uwaan juon jar. Kwōj kōnono kōn 10 jiṃa taujin armej im kwōj 50, 50, 50, 50, ewōr jete? Ewōr unin an kar Jisōs door nōṃba kein. Ejjab ejjeḷọk. Ewōr unin. Im jej wōnṃaanḷọk wōt im lo ijin. Im Jisōs ear challenge ri kaḷoor rein ilo an kar Jisōs challenge ri kaḷoor rein. Ear challenge ri kaḷoor rein ilo an kar jiroñ er eṃṃan, koṃeañ naaj dik er. Elōñ iien jekōṇaan itok im kajjitōk. Im bar kajjitōk. Ak eṃōj an lewōj ñan eok. Ij ba elōñ iien jej bar kajjitōk ippān Anij. Joñan ad kajjitōk ippān Anij, jej bar kajjitōk in e. Ak eṃōj an lewōj ñan eok kajoor im maroñ. Ta eo kwōj kajjitōk ippān Irooj? Ke eṃōj an lewōj ñan eok ta eo kwaikuji im kwōmaroñ in kōṃṃane? Jenesis ej ba ṃae ear kōmaroñe kōj bwe jen irooj. Ilo Luk ej ba ear letok kajoor im maroñ ñan kemour ri nañinmej im kajutakḷọk tiṃoṇ. Kwaar ke bōktok juon tiṃoṇ ippaṃ tok ñan lowaan ṃōn jar in? Ak lowaan ṃōn jar eo kwōj pād ie? Kwōmaroñ ba ṃae rikaki, ña ijjab meḷeḷe kōn ta in kwōj ba. Kwōjeḷā wāween an Setan jerbal. Amen. Ejiṃwe ke kōj jaar itok bwe jouj in roñjake naan eo? Ak kwō jab roñjake naan eo kōnke elōñ aṃ bar meḷeḷeḷọk iaam make. Naan eo ejjab juon wōt mejān. Ej ba ekkañ jān jeje ko ruo mejeir. Amen. Ij jab lo ijeṇe ke ej ba ṃae jeje eo. Ej ba jeje ko. Meḷeḷein elōñ jeje. Bōtaab double mej. Amen. Naan ko an Anij, juon mejān ilo an kōnono ñan eok. Im juon mejān ilo an kōnono ñan eok. Amen. Jisōs ej leḷọk ñan ri kaḷoor ro juon kajoor, ruo maroñ. Im juḷọkḷọk ñan juḷọkḷọk jerbal ko rettoon im nana. Ear jab leḷọk kajoor kein wōt, ak ear jilkinḷọk er. Nōṃba 4, ear jilkinḷọk er. Bwe ren ta, ilọk in kwaḷọk kōn aelōñ in, ak kwaḷọk kōn aelōñ in Anij. Amen. Ear jilkinḷọk er bwe ren ilọk im kwaḷọk kōn aelōñ in Anij. Katak kein arro im kwaḷọk kein arro enañin kōjro wōt. Amen. Kwaḷọk kein arro ejjeḷọk, ejjab make sense. Bwe ijellọkin point e armej im kōmetak armej. Jero itok im kwaḷọk eo joñan arro jeḷā, eo joñan arro mālōtlōt, eo joñan arro jeḷāḷọkjeṇ. Ak kōjro jab kwaḷọk kōn aelōñ in lañ. Ñe aoleped wōj ilowaan ṃwiin jouj ear meḷeḷe kōn aelōñ in lañ, kwōban kar kajjitōk. Ñe ri kaḷoor rein raar meḷeḷe kōn aelōñ in lañ, Reban kar kajjitōkin Jisōs. Amen. Jar eo an Jisōs ej ba, Jemem eo ej ilañ, en kwōjarjar etaṃ, en itok aṃ aelōñ. Etke Jisōs ej aṃ kar ba, koṃ eñin jar eo ami. Bwe ijin koṃij pād ie enana bwiin, etijij, bwijin kain men rej waḷọk. Im eñin jar eo ami, bwe kwōn lo kōjeraaṃṃan eo an Anij. Kwaikuj jar bwe kingdom eo an en wanlaḷtak ñan laḷ. Kwaikuj jar bwe kingdom eo an Anij en wanlaḷtak ñan mour eo aṃ. Amen. Men eo juon ña ij lo ijin, ilo ad lale naan kein an Anij, ewōr ruo eṃṃaan ijin, Andrew kab Pilip. Rej local, rej itok jān ijin Jisōs ej kwaḷọk ie. Ḷōṃarein rej itok im raar itok jān ijin, jān town in. Im kwōj bwilōñ, etke ḷaddik jidikdik in emaroñ in bōkḷọk ekkā in ñan ippān ri-kaḷoor rein. Kwōj lale ñe kwaar pād ilo juon town im ejjeḷọk eṇ ejjeḷọk kajjieṃ, renaaj kar lewōj kijem. Raar ba kar. Ak kōnke ḷaddik in ej eto an lo Pilip kab Andrew. Eba, ejjeḷọk jabdewōt ippa. Ak ña ij roñ an Jisōs ba ñan er. Ak rebōjrak im stuck. Kwōjeḷā ebajeet? Kōnke master eo aer ej ba ñan er im ba, kōṃṃane. Ak rej itak. Rebōjrak. Ebajeet? Kōnke reobrak kōn aitwerōk. Reobrak kōn ta ko me rej pād ilo er. Stronghold ko me rej jab loi. Stronghold ko rej dāpij er. Im kajjioñ in kōṃṃan bwe armej ro ipeḷaak er ren bar bōk ta eo epād ippāer. Ḷaddik in an loe aikuj in. Im ear jab ba etal im ba ñan juon iaan ri-kaḷoor ro jaje kajjier, ak ear ilọk im ba ñan Pilip im Andrew. Im ba, ewōr ḷalem loaf ippa im ruo ek. Kwō kōṇaan ke bwe juon ajri en wōj in kajiṃwe eok? Kwō kōṇaan ke bwe kwōn kwaḷọk ñan congregation eo aṃ, juon iaan member ro aṃ renaaj kajjitōkin eok im kōṃṃane juon miracle iṃaan mejaṃ? Kōnke kwōj jijet, kōnke kwōj kiki, kōnke kwō jab riiti naan ko an Anij. Amen. Kwōjeḷā juon master eo me ej master ñan elōñ, aikuj in pād iṃaan. Juon ri-tōl eo me ej tōl, ejjab peḷḷọk enaaj pād iṃaan. Amen. Jisōs ear kōṇaan pād wōt ilo area in. Kōnke ejeḷā ke kōj armej jej aikuj. Itok ñan point nōṃba 3, Jisōs ear kọkoṇ ilo kōj ruo men ko jej jab kōjerbali kōnke jeḷọñtak. Kwōmeḷeḷe kōn naan in ḷoñtak? Ḷoñtak ej jerbal ñan ta ko rej dāpij eok. Mour eo ejekkar im Setan ej dāpij eok kake. Ña iar doon naan in ḷoñtak. Ebajjeet? Kōnke epidodoḷọk arro naaj meḷeḷe ke jabdewōt men kōjro ej kōṃṃane im ejjab jān Anij, kōjro ḷoñtak. Amen. Amen. Im ṃoktata Jisōs ej leḷọk ñan er kajoor kab maroñ. Men eo jinoin tata, ear leḷọk ñan er kajoor kab maroñ. Ebajjeet? Kōnke rej aikuji. Im ālikin an kar leḷọk ñan er, eba, all right, koṃeañ ilọk. Ej kab ṃōj aer kōṃṃan men in kabwilōñlōñ im lo men in kabwilōñlōñ, aer itok im kajjitōkin Jisōs. Are you with me? Elōñ ke iien kōjro ej pād ilo area in? On fire im lukkuun, joñan arro lukkuun on fire, kōjro jaje ke ur etọọr jān bọtōl ro. Joñan an Jisōs iṃōk eok. Kwōj keememej iien eo me Jisōs Ear lukkuun uñūr eok. Im ejjeḷọk men eṇ. Kwōj keememej wōt ñan rainin wāween an kar uñūr eok. Ak kajjitōk aō ñan eok in. Emetōk kwōj kāliktak? E? Ij ba etke kwōj kāliktak? Kwōj kāliktak kōnke ewōr juon men ej aorōk eok. Kwōj kāliktak kōnke ewōr juon men kwōj kōṃṃane im ettino. Kwōj kāliktak kōnke ewōr eṇ kwōj kōnono kake. Kwōj kāliktak kōnke kwōj jab riiti naan kein an Anij. Kwōj kāliktak kōnke kwōj complain aolep iien. Complain wōt epād ippaṃ. Kwōkōṇaan bwe en eṃṃan men otemjej ñan kwe. Kwōkōṇaan bwe aolep men ej ña, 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 ña. Kōmro rūkaki in, kōmro lukkuun kar pād ilo area in. Ña. No, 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 no. Ekwe ejjab waḷọk ilikin ñan kōmro. Ñe itok ñan kōmro, o, ña. Im kōnke iar lo ṃōjṇọ in kōnke kōmro ej pād ie, ña iar aikuj in kālōñtak. Jump on the boat. Im I need to heal this thing. Im aolep iien ñe ij ṃōñā, ña ij kōṃṃan ḷọk men dān. Aolep iien ij ṃōñā, ña ij aikuj in eṃṃajoñjoñ bwe en bōktok niṃwe dān. Ejjab eo bar ña. Amen. Kwōj ke pād ilo situation in? Ij ba kwōj ke pād ilo situation in? Kōṇaan bwe en men eo ña ij ba. Ej men eo ña ij ba, ña ikōṇaan bwe en bōk jikin. Ri-kaḷoor rein raar pād ilo men in. Raar experience e kajoor eo Anij ear leḷọk ñan er. Raar experience e ta eo me Jisōs ear kwaḷọk ñan er im katakin er, im bar katakin er, im bar katakin er. Ilo iiō in ña ikōṇaan ba ñan koṃeañ, 25 iiō in eklejia kein. Ña ij tōmak bwe 25 iiō eṃōj an tokḷọk iien e. Ejeḷā ta ej kōṃṃane. Ejeḷā ta ej kajjibadeke. Ejeḷā ia eo ej etal ñan e. Ejeḷā ta eo ej kōṃṃane ilo men otemjej. Ejeḷā wōn eo ej jerbal ñan e. Ejjab jerbal ñan rūkaki taan. Ej jerbal ñan Anij. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Leḷọk kajoor im maroñ in kajutakḷọk demon. Ta, ejjab bwe men in ke? E? Ejjab bwe men in ke? Ña ij pojak in itok bwe in ukwote ta ej ba ije. Ebajjeet kōnke eḷap an important. Kōnke kwōmaroñ pād ilowaan ṃwiin, im kwōmaroñ jijet ilo jea kaṇe, im reitok ilo Zoom ak ilo Facebook, ak kwōj aikuj ke demon ej pād ippaṃ. Amen. Ṃoktata ñan kajutakḷọk demon im kemour nañinmej. Lale rebel etan an Jisōs eṇ. Ejjab ba ṃae ri nañinmej. Ej ba kemour nañinmej. Meḷeḷein bwe ejjab aolep raar mour. Kajjojo iaer raar mour. Bar juon, ejjab aolep raar mour. Kajjojo iaer raar mour. Ebajjeet kōnke ñe kwōnaaj lukkuun kalimjek ta ṇe ej ba ijeṇe, ejjab ba ear kemour er, ak ej ba ear ta? Come on, riiti. Ear kemour ri nañinmej. Wōn eo ear kemour ri nañinmej? Jisōs ear kemour ri nañinmej. Kwōjeḷā ñe enaaj bōd aṃ riiti, enaaj bōd aṃ kōmeḷeḷeiki. Im ña ij lo ke ejjab aolep er raar mour, ak kajjojo iaer raar mour ilo iien in. Ak still, aolep ren ba ṃae, still. Men in kabwilōñlōñ wōt. Ej men in kabwilōñlōñ wōt. Amen. Ekwe Jisōs ear leḷọk ñan er. Ear lewōj ñan kwe. Ear letok ñan ña. Kajoor im maroñ ñan kajutakḷọk tiṃoṇ. Kōj ña ij pād ilo service eo kar ilo Maui. Im lale an John Bevere ear lukkuun kōmeḷeḷeiki ao eo an Anij. Im ña make ij ba ṃōk wow. Elukkuun ḷap aō abuse eō ilo aō itok im kwaḷọk ke ijeḷā kōn ao eo an Anij. Ak eḷapḷọk jān men in. Ao eo an Anij eḷapḷọk im ekajoorḷọk. Jisōs ej pād wōt ilo business in kemour rainin, ro jeiū im jatū. Ej pād wōt ilo business in kemour rainin. Im ñe Jisōs ej pād wōt ilo business in kemour, ta kwō jab jeḷā ke kwe kwōmaroñ jar ippān armej im renaaj mour? Amen. Amen. Eṃōj rikaki, kwōḷak lale ñe inañinmej, ak kajoor in kemour epād ippa, en ke jako. Nañinmej eban kabōjrak eok jān aṃ kōjerbale ta eo eṃōj an Anij lewōj ñan eok. Eban kabōjrak eok. Baj ṃōk roñjake. Ej ba aṃ naan iar likūt ṇa ilo būruōm. Naan eo an Anij ilo an pād būruōm ej āinwōt ilo an kar Jisōs itok im captain in ej itok im ba ñan eṃṃan, Jisōs, āinwōt juon eo kwōjab itok. Ba wōt im emour. Im ñe kwō jab tōmak, Jisōs ear ba naan kein, ña ij ilọk bōtaab kwe. Aolep ren ba ña. Bar juon, ña. Kwōnaaj kōṃṃani men ko reḷapḷọk jān ta ko Jisōs ear kōṃṃani ilo laḷ in. Amen. Juon men eo ij lo ilo eoon 11. Koṃ naaj lale eoon 11. Bwe en itok im lukkuun kajjioñ in kōmeḷeḷeiki ta ṇe Jisōs ej kōnono kake kōn kajoor eo me epād ippān kab maroñ eo. Ak lale ijeṇe ilo eoon 11. Ej ba im kemour ro raar kōṇaan mour. Bar juon ṇe naan. Im kemour, all right. Im kemour, meḷeḷein bwe Jisōs ear kemour ro raar ta? Kōṇaan. Jisōs eban iwōj im kajjuwōj innām ḷaṃ ej ba ṃōk kwōmour, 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 kwe make. Kwaikuj in, aikuj in wōr juon kōṇaan ippaṃ. Aikuj in wōr juon kōṇaan ippaṃ. Ej bōk wōt ñan kwe bwe en wōr juon kōṇaan mour. Meḷeḷein nōṃba 2, kwōj aikuj kāālōt ñe kwō kōṇaan mour. Nōṃba 3, kāālōt eo aṃ enaaj kōṃṃan bwe kwōn mour. Amen. Eṃōj an Jisōs letok ñan kōj kajoor im maroñ. Ña ij bar āliji. Ak jerbal eo an Setan in bwe jen jab bar, bwe jen bar rọọl, bwe jen rọọl ḷọk ñan ippān ilo āne jeṃaden. Kōṇaan eo an Setan in, ekōṇaan bwe jen rọọl ñan āne jeṃaden. Aō rikaki, ia in kwōj lo eoon in ie, lale 12 eoon. Riiti 12 eoon. Āne jeṃaden, ej ijo me ejjeḷọk kāāl, ejjeḷọk jabdewōt ie. Āne jeṃaden, there is nothing. Ejjeḷọk. Im eñin kōṇaan eo an Setan bwe en bar bōk eok im kōrọọlḷọk eok ñan āne jeṃaden. Ña ikōṇaan ba ñan eok ilo jọteen in bwe iiō in ej aṃ. Iiō in ej ñan kwe. Iiō in ej ñan kwe kab ajri ro nejiṃ. Ej kwe ñan ajri ro nejiṃ. Kwe kab ajri ro nejiṃ renaaj jeraaṃṃan. Kwōban bar rọọl ñan āne jeṃaden. Iiō in ej ñan kwe. Ejjeḷọk iien bar reiṃaanḷọk innām ḷamej, reilikḷọk im kalimjek ta ko kwaar loi im ḷōmṇak bar reṃṃan. Ejjeḷọk bar iien reilikḷọk. Ejjeḷọk bar iien kanōktok men ko kar ilo iiō eo ḷọk. Ejjeḷọk bar iien keroñjake al ko kar iiō eo ḷọk. Ejjeḷọk iien bar reḷọk im kalimjek TV ko ak show ko ilo kar iiō eo ḷọk. Ej iien aṃ reiṃaanḷọk im kalimjek Jisōs im ba, Jisōs, ña ij available. Ñe kwaar letok kajoor in ñan ña, ña ipojak bwe in kōjerbale ijoko ij etal ie ḷọk. Ilo āne jeṃaden ejjeḷọk jabdewōt, ejjeḷọk keen, ejjeḷọk ni, ejjeḷọk bōb. Ewōr wōt bwidej, ebwil, kwaḷọk jekjek in hell. Kalimjek ṃōk ta ko kōjro ar eñtaan kaki ilo iiō eo ḷọk. Reilikḷọk im kalimjeke. Kwaar lukkuun eñtaan. Kwaar ke eñtaan? Ijeḷā elōñ area kwaar jab eñtaan ie. Ak elōñ ke area kwaar lukkuun eñtaan ie? Kwaar lukkuun kōṇaan ak kwōjab maroñ. Elōñ jet iaami, koṃij lo an laḷ in kajjioñ in treat eok im kajjioñ in test eok kōn elōñ test ko rej bōk jikier. Ak ña ikōṇaan ba ñan eok, jino aṃ kwaḷọk treasure eo ettino ippaṃ. And speak to the mountain. Im ba ṃaer move. Ba ñan toḷ eo me ej pinej eok im ba ṃaer eṃṃakūt. Amen. Jab bar rọọl. Ñe ear ḷap aṃ lazy. Ñe ear ḷap aṃ kiki. Ñe ear ḷap aṃ pepeidikdik. Kwōn reiḷọk im kalimjek im ba pepeidikdik, ejjeḷọk jikiṃ. Kiki ilo iien aō jerbal, ejjeḷọk jikin. Kiki ilo iien aō kōṃṃan ṃōñā, ejjeḷọk jikiṃ. Kiki ilo iien ko reṃṃan im Anij ej kōṇaan bwe in ruj im jar im intercede kōn rūkaki Tan im rūkaki Pete, ebar ejjeḷọk jikin. Amen. Ejjeḷọk jikin ñan jidik. Ilo iiō in, ej juon iiō eo enaaj bōktok ñan eok jeraaṃṃan. Bōtaab kwe make kwōn kāālōt. Ñe iiō in ej iiō eo kwōnaaj jeraaṃṃan ie. Rūkaki eṃ, wāween aō navigate area in, kajjitōk ippān Anij. Ejjeḷọk juon ilo laḷ in emaroñ in jipañ eok ijellọkun eo Jetōb Kwōjarjar. Amen. Elukkuun lōñ men ko im ña ij kajjitōk, iar kajjitōk ippān Jetōb Kwōjarjar ilo iiō in. Me ej jino an unfold e tok ta ko iar kajjitōk ippān kake. Ña ij kalimjek note in aō im ij ba ṃōk, wow, Irooj ej letok idea eō ñan kōṃṃan oktak ijo. Irooj ej letok idea eō ñan kōṃṃane men eō. Irooj ej letok idea eō ñan ettōr ilo area eō. Letok kōpeḷaak ko me armej iḷak kwaḷọk ñan armej, armej rej jino aer itōn kwaḷọk aer smart. Kōpeḷaak ko me ña ij, kōmro jino amro itōn kwaḷọki, armej rej jino aer wanlōñtak. Eṃṃan. Gideon ṇe ekaamijak. Kwōjeḷā, Jisōs ear leḷọk ñan er kajoor im ereañ ar kōjerbale. Ereañ ar pād ilo Gideon. Ereañ ar loe 12/1/20. Ak somehow ilo iiō in rekāliktak. Kōnke remijak. Rejjab meḷeḷe ke eṃōj an Anij door juon. kajoor im maroñ ippāer. Amen. Jisōs ej kōnono. Ak Jisōs ej kōṇaan bwe in bōk kōḷmānḷọkjeṇ in an ḷadik in edik ijin. Ak ikōṇaan bōk attitude in an ḷadik in. Eñin men eo ikōṇaan bōke. Ilo iiō in ikōṇaan bōk attitude in. All right. Ejjeḷọk juon ejeḷā kajjien ḷadik in. Ejjeḷọk juon ejeḷā kajjien. Ḷadik in make, ḷadik in make ear bōk ḷalem loaf im ruo ek im bōkḷọk eṃṃaṃa. Ñe ḷalem loaf im ruo ek remaroñ in fulfill e 12, 120 at least. Ñe ruo ek im ḷalem pilawā remaroñ in fulfill e 12, 120 at least. Ña ij participate. Ear jab jijet wōt kōn ḷalem loaf im ruo ek, ear aikuj in eṃṃakūt. Ij ba ear aikuj in eṃṃakūt. Jisōs ej ba ñan kōjro rainin, kōjro ej aikuj in eṃṃakūt. Epād ippaṃ kajoor kab maroñ, kwaikuj in eṃṃakūt. Ij ba epād kajoor im maroñ ippaṃ, kwaikuj in eṃṃakūt. Ḷadik in ear roñ. Meñe ear jab juon eo me rūtto. Meñe ear jab lukkuun jeḷā kōḷmānḷọkjeṇ ñan kajutak juon eklejia. Ak ear roñ. Ear roñ an Jisōs ba ñan ri-kaḷoor rein. Im kwōjeḷā men eo ri-kaḷoor ro raar kōṃṃane? Raar bar kōṇaan rọọl ñan āne jeṃaden. Lale ṃōk attitude ṇe aer. Raar itok im kajjitōkin Jisōs. Jisōs, joḷọk bōd, eboñ. Ebwe ṇe aṃ kōṃṃan men in kabwilōñlōñ? Ebwe ṇe aṃ kōṃṃan bwe enaaj mourḷọk wōt kumi kaṇe ak eboñ? Ear rokole. Ña ij roñ kijoñ men in. Ña ij roñ. Ña ij roñ men in. Ebooḷ, likao kab jiroñ rej lukkuun kōṇaan wūjlepḷọk er im baaṃle ko aer. Im jet rej itok im kabōjrak er. Kōnke rej lo attitude in. O, ña ij jab maroñ leḷọk āinwōt an leḷọk. Kiiō ña ij aikuj in kōṃṃane juon motion ijiiō. All right, rap ijiiō. Kwō jab aikuj in lale baaṃle eo aṃ ṃokta. Kwōn lale baaṃle eo an. Kwōn lale baaṃle eo an. Ebajjeet, kōnke kwōj lo an baaṃle eo an jeraaṃṃan. Obed Edom. Ear jab kalimjek tōptōp in bujen eo, im ba, "Hey, I don't need that." Obed Edom ear deḷọñ im kalimjek tōptōp in bujen eo, im ear ba, "Wow, ijeḷā ke ña inaaj kadeḷọñ tōptōp in bujen in ilowaan ṃweeṇ ṃō, aolep raan ña inaaj receive double portion." Ri-kaḷoor rein raar kajjitōkin Jisōs. Joñan Jisōs ej reitok im kalimjeke, ear ba, "Wow, inne koṃ ar kemour armej. Boñ, kōjeañ ar etal im retreat, im koṃ ar kwaḷọk testimony im kwaḷọk eṃṃan an Anij 11 eoon. Ilo retreat eo adeañ ke koṃ ar lukkuun kwaḷọk kōn report ko raar bōk jikier kōn ta eo me iar lewōj ñan koṃ. Ak rainin koṃ ar kajjitōkin eō. Rainin kiiō ke elōñ armej koṃ ar jab kōṇaan jutak ilikū ilo Vision 500. Rainin ke kiiō eṃōj aṃ jeraaṃṃan im elōñ aṃ jerbal, im kiiō kwōj lukkuun, armej in Arkansas in rej lo eok, armej in Oregon rej lukkuun eñin eok im ba tikōn, raar jab kar eñin eok bwe rekar jaje kajjieṃ, raar jab ba kwe rikaki bwe raar jaje kajjieṃ, ak ālikin aṃ kar itok ñan tōl im jino aṃ pād ilo tōl im rej jino aer jeḷā kajjieṃ, kiiō kwō jino aṃ kwaḷọk ke kwō something, im ṃakoko in jutak ilikin vision eo me Anij ear letok ñan kōj, im jino aṃ kajjitōkin eṃṃan rūkaki raṇe rej jeraaṃṃan kōn vision in. Juon raan kōjro naaj jutak iṃaan mejān Anij, im Irooj enaaj ba, ṃōk, kwōj ke lo armej rein? Kwōj lo ke armej rein raar itok ñan lọmọọr? Kwe wōt kwaar kajjitōkin e. Jekdọọn kōmro ṃaṃa, kōmro jab penepete men otemjej, kōmro penepete kōn kajoor eo an Anij. Aolep iien kōmro kālọk ijin im elōñ ñan juon iaan state kein, kōmro penepete ta eo Anij ej kōjeraaṃṃan kōmro, im Anij ej kwaḷọk an kōjeraaṃṃan ilo kajjojo extension ko kōmro ej ilọk ñan e. Aet, armej remaroñ kalimjek kōmro ṃaṃa, o, wāween amiro tōl men eo, men eo, men eo, o, wāween amiro kōpeḷaak kain eo im kain eo im kain eo. Ña ij jaje bwe kar jinoin tata ke kōmro ar itok, ear ejjeḷọk armej, kar jejjo wōt, ak rainin taujin armej kiiō rej ḷoor tōl in, taujin armej rej pād iuṃwin tōl in, taujin armej rej itok im ukeḷọk im bōk Kraist bwe en aer Rilọmọọr. Buñi rūkaki rej jerbal ñan Irooj. Kar ejjeḷọk ilo juon iien. Kōjeañ ej kakōtkōt. Im ilo juon point ej itok im bōjrak. Im tempeḷ eo Zion jidbōj. Limbuñte im buñte. Baj lale ṃōk ñe enaaj jiṃwe kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ. Im āinwōt ḷadik jidikdik in. Ikōṇaan kōjeṃḷọk eok kōn men in. Ña ikōṇaan bōk attitude in. Ña ikōṇaan bōk attitude in an ḷadik in. Ña ij jab kōṇaan likjab. Kōnke ri tōl ro aō rej likjab. Ña ij jab kōṇaan likjab. Kōnke rūkaki eo aō elikjab. Ña ij jab kōṇaan likjab. Kōnke kōrā in rūkaki eo aō elikjab. Ña ij jab kōṇaan likjab jān kūr eo an Anij ilo mour eo aō. Ña ij ṃōk ba ñan eok, aolep lowaan ṃwein im aolep rein rej tuning in. Ñe kwōj lo ke ña eo ña ij kalikjab eok, find another church. Bar pukot juon eklejia eo eban kōṃṃan men in aṃ likjab. Kōjro ear itok bwe kōjro en kōṃanṃan ankilaan Anij eo ear kōṃanṃan kōjro. Amen. Ña ikōṇaan jorjortok kōn jabdewōt men eo epād ippa. Ilo iiō in, jabdewōt men eo epād ippa. Jabdewōt men eo epād ippa. Kōmro ej pād ilo aikuj ilo conference in. Im rūkaki eṇ ej ba ṃōk, o, kōjro ej aikuj leḷọk kūtioon eo arro. Im ña ij jino, full break. Eba jet. Ireḷọk kallimjek ṃōk, eṃṃan. Ak eḷap būruō ij ba ṃōk. Im Irooj ej kōnono ñan eō ṃōk, ñe kwōj pokpok kōn aṃ kōṃanṃan ankilaō, then ejjeḷọk unin aṃ kōṃṃane. Im iar itok im ba ñan e, ruo katten an ba ñan e. Im ij ba ñan e, let's go. Jeṃoot. Kwōjeḷā bajjek, men in ej ñan kingdom eo an Anij. Ej ñan kingdom eo an Anij. Ak koṃ naaj lale ilo jebta 6. Ewōr juon naan elukkuun eṃṃan an Jisōs ba iien. Im naan in emaroñ transform e mour ṇe aṃ. Kwōnaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti aolepen jebta 6. Ej kab baj eṃṃanḷọk wōt. Ak men eo ikōṇaan kōjeṃḷọk e ñan eok ippaṃ ilo jọteen in. Im Jisōs ej ba ñan kōjro, meḷọkḷọk jeḷā eo aṃ, im mālōtlōt eo aṃ, im utiej eo aṃ, im bōk attitude in an ḷadik jidikdik in. Meñe kar ḷalem wōt pilawā im ruo ek. Ak kwōjeḷā, ḷalem pilawā im ruo ek, ear naajdik 15,000 armej. Im kwōjeḷā ke ej ṃōj aer ṃōñā? Ewōr 12 iep, ruo obrak. Rikaki ro rej itok, kalimjek eō, kalimjek eō. Aolep rikaki ilowaan ṃweo, kalimjek eō. Aolep men kwōj kōṃṃane im kōmaat maroñ, jab meḷọkḷọk. Bwe ilo mejān kanniōk, eban loe 12 basket full of prosperity, provision, jeraaṃṃan. Ewōr juon in bar men ña iar bar discover im eṃōj aō jino serious in. 12 iep ko ruo obrak. Ña ij keememej, elukkuun ejjeḷọk jabdewōt. Kōm ar kōṇaan outreach ñan tōpar community eo ilo Maui. Lukkuun ejjeḷọk wāween outreach kein ñe iar bōktok ñan ijin im kwaḷọk ilo social media, armej renaaj kar kajjirere. Ak kwōjeḷā, Anij ear kōjerbal $50 cardboard im juon fake guitar im mix album bwe en itok armej ñan lọmọọr. Could it be ñe Anij emaroñ kōjerbal tōḷan jidikdik eo ippaṃ ñan kōṃṃan bwe aelōñ in kingdom eo an en rerrāḷọk? Jutak ijo kwōj pād ie. Come on, leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Epesōs 3 jebta 20 ej ba, naan eo emaroñ in kōṃṃan eḷapḷọk jān ad maroñ kajjitōk. Ear ḷōmṇak kake kajoor eo ej jerbal ilo kōj. Kajoor eo ej jerbal ilo kōj. Hallelujah. Irooj ij jar kōn naan in bwe en juon jāpe in jerbal ñan kōm. Jen parijet in eañ kab rak, reiar im turilik in meḷeḷe. Naan kein aṃ ej naan ko ñan kalōk kōm im jab kōmetak kōm. Koṃṃool kōn privilege in. Koṃṃool kōn privilege in. Koṃṃool kōn privilege in, Irooj.